di undangan nami, di nama nupaki, di hasuto bolo di partikianon. Mulai tema pasaton nami tuhamuna amang raja, inang sori pada daktar balot cami, anggiat matuhatta mamalocon naulina denggan di pababengonam muna. Asadon nami ma bagot nama halto dia gata di robian. Horas maha suton nama jalo, tugadana ma diamu nama ngale. Hei madu Nuaik pe diho parumain ngadi bereko doto anak di namar holong ni roha dia kau tangata salu na imalas ni roha songodalan manupaki alani marhite panupaki onon dalan martangiang gon tua dopan ni Tuhan. Anggiat matutu tujuluanon keluarga nauli keluarga nadenggan di tongani keluarga muna alani diho parumain tupakon nunga san sudi nama kaholongi alani iko buato mudo tung masai gudang alai saya 5 joput tahu kan ninang seulak majoput gudang mana sudi tahu isi daun alai saya 5 joput baik tu jasni nyon anggini baon alani donoku matu dainang jopu ma sopan pakion nauli nadenggan perhiti di namar holong ni roha mabait tangiang tuadupan ni Tuhan anggiat keluarga muna keluarga nauli keluarga nadenggan 7 luanon iya sada gomak tolu godang buat godang buat tamu ikut saya balanjut 3 bulan godang ikut saya manora kapiring segala macam. Joput terus. Paune jo. Alana tu ikon unak sikan joput tamu. Dak polai bereng. Tidak usah dilihat mama lah. Dak polai bereng ala ini. Joput, dak polai. Percuma bur si marakir. Oh lo itu dah. Baik matu jasni anggini ba. Bolo godang buat berarti malo papunguhon. Ido. Ido tok. Saat manauli, saat manadingkan 7 anon. Dia muna hula-hula nami nunga boibe hudul songoni nang dihamu asuton songoni di boru nami boru nisur asa di buanon